Good morning, children! We're now on day 11 of our 21 days reading program. Today, we're going to read words with short sounds a and e. Are you ready, children? M, a, t, m, a, t, mat, mat. B, a, t, b, a, t, bat, bat. K, a, t, k, a, t, cat, cat. B, a, d, b, a, d, bad, bad. S, a, d, s, a, d, sad, sad. L, a, d, l, a, d, lad, lad. T, a, g, t, a, g, tag, tag. B, a, g, b, a, g, bag, bag. A, g, a, g, hag, hag. A, a, ham, ham. K, a, k, a, can, can. D, a, d, a, dan, dan. J, a, j, a, jam, jam. K, a, p, k, a, p, cat, cat. M, a, p, m, a, p, map, map. N, a, p, n, a, p, nap, nap. K, a, r, k, a, r, car, car. J, a, r, j, a, r, jar, jar. A, r, a, r, far, far.
Now, children, it's your turn. Brilliant! Next, let's read the words with short E sound. P, E, N. P, E, N. Pen, pen. T, E, N. T, E, N. 10, 10. E, N. E, N. Hen, hen. P, E, T, P, E, T. Pet, pet. N, E, T, N, E, T. Net, net. J, E, T, J, E, T. Jet, jet. B, E, D, B, E, D. Bed, bed. E, D, E, D. Fed, fed. R, E, D, R, E, D. Red, red. L, E, G, L, E, G. Leg,
leg. B, e, g, b, e, g, bag, bag. K, e, g, k, e, g, keg, keg. Children, it's your turn. Brilliant! See you tomorrow, children, for our Day 12 lesson. See you there!